Okay. Oh. Ay, sa damuhan. Ah, pagtingin mo dito. Ayun. Dala nga dito. Higa ka na konti, para mas mabilis. Basta ko na yun. Okay na yan. Sila na kaya, sa gitna kita. Nanay, tumulong na. Ay. Okay, ready. Straight na yun. Diretso lang, diretso. Mamay dyan. Okay. Di pa diretso lang. Balance, balance na po. Diretso. Ayos. Okay. Hello, Marie. Okay, ready. Don't be afraid. Straight, go straight. Yay, galing ah. Galing ah, galing, galing, galing. Okay. Hi, ate. Hi. One more. Hi. Okay. You fit inside? More inside. Okay. Ready. Straight. Straight, yay. Ready na to. Rolling. Eh, pagingin kayo. Sige, diretso lang. Yan. Yan. Okay.